Prokuradór-Jerál Repúblika, Nelson de Carvalho, informa, investigasaun ba kazu ró Haksolok hatudu progresu di'ak, daudaun ne'e atinje ona pursentu 80. Prokuradór-Jerál fó sai informasaun ne'e ba jornalista sira iha sesta-feira ne'e, hafoin halo audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Nia informa, prosesu investigasaun ba kazu ró Haksolok daudaun ne'e kontinua la'o, no ninia progresu atinje ona pursentu 80. Antes ne'e, tuir Komisaun C nia relatóriu fiskalizasaun, Parlamentu Nasionál la aprova orsamentu ho montante millaun 17 dólares amerikanu hodi aloka ba konstrusaun ró Haksolok, depois millaun 14, no ikus kuaze millaun 4, maibé to'o ohin loron ró refere hela naran de'it. Alhamdulillah. Ami haree kazu Haksolok injustisa, kazu ne'ebé ke barak. Seidauk lagi. Kestaun itu maksudnya. Ha'u foin tinan ida iha loron ida. Ha'u foin tinan ida iha 13 de maio. Maibé prosesu ne'e la'o, tanba ha'u rasik mós kria, kuandu tomada de posse, iha fulan Jullu, tinan kotuk ha'u kria aquele ekipa. Ekipa ne'ebé durante ne'e agora ha'u servisu ba prosesu de investigasaun. Nia progresu ne'e to'o ne'ebé? Ita bele dehan, se ita bele agora, bele dehan katak iha 80%. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.